Parlamentu Nasionál ratifika ona akordu izensaun viza ba estadu sira membru ASEAN. Tersa-feira ne'e, Vise-Ministra Asuntu ASEAN hamutuk ho Parlamentu Nasionál konsege ratifika ona akordu izensaun viza Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba estadu sira membru ASEAN. Reuniaun plenária ne'e rasik lidera direta husi Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay. Vise-Ministra Asuntu ASEAN, Milena Maria Rangel hateten, ho ratifikasaun akordu izensaun ne'e, fó dalan ba Timor-Leste atu viajen ho livre sein vistu ba país 10 membru ASEAN ho durasaun loron 14. No akordu ida-ne'e tama ona iha lista país nian ne'ebé tenke finaliza molok Timor-Leste adere ba ASEAN, maibé tanba ho prosesu ne'ebé la'o, halo ona negosiasaun bilaterál ho país sira membru ASEAN ne'e. Katak akordu ne'e rasik anteriormente, nia mós tama iha lista ba ita-nia atu finaliza antes ita-nia adezaun. Mas i depois ho prosesu la'o, ita halo tiha negosiasaun bilaterál ho país membru 10 hotu kedas, ita finaliza tiha, mas depois husi sekretariadu informa fali katak akordu ne'e seidauk entra em vigor, tanba estadu membru balu seidauk ratifika. Tanba ne'e ita-nia prosesu finál tiha ona, mas ita rai fila fali lai, tanba haree lai estadu membru sira seidauk atu ratifika tiha lai, mak ita mós avansa. Tanba se lae ita kumpre, maibé membru balu seidauk halo sira-nia prosesu internu finál. Mas depois, iha fulan novembru, estadu membru ikus liu ratifika ona, entaun lista ne'e tama fila fali ba lista ba iha pilár ida, polítika seguransa, para depois Timor-Leste mós prosesu ona nia prosesu internu nian. Komu ita finaliza ona ho ita-nia membru sira bilateralmente, ba ita mais fasil, i ida-ne'e hanesan akordu kuadru ida, fó tempu ba ita, la presiza vistu ba pasaporte tolu ne'e hotu dentro de durasaun tempu 14 dias. Ne'ebé ho ratifikasaun ohin loron nian, fó dalan ona ba Timor-Leste atu viajen ba país membru 10 ASEAN nian sein vistu. Tanba ne'e. Portantu, Parlamentu Nasionál ratifika akordu izensaun viza ba estadu 10 membru ASEAN, ho votasaun a favór 56, abstensaun no kontra zero, nune'e akordu izensaun ne'e pasa ho unanimidade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.